Pamene ndinali ofu kwati masiku tengapo ndere zambiri tukuchitika basi anthu ena ake kumakamba zoti maliseche wawo kusowetsedwa ndithu ndezikatero basi tukumapha anthu kutsimikiza malisechewo ayali bwinobwino sizoti ewo ane malisechewo anayata sowa yayi tukambatu zakagulu ka anthu ena ochokera ku nsanje komanso ku chikwawa akatonde kagulu ka zitsiru za anthu oganiza mozondoka ndithudi ayiti fotoko zibwinobwino chifukwa nkhani at the end of the day ndi nkhanitu ya chisoni ya ndipo tiyambatu ndi newspaper yathu ya the Daily Times yomwe ndi ya neighbor as you know ndipo newspaper imeneyi akutitu rumors that cost 6 lives akutitu mphekesera zomwetu zatenga ndithu miyoyo yokwana 6 ndetu mukazaona chithunzi chotaona ndi pamenepo mukuona mastenio pamenepo amene akulirira amenewo mwana wawo tukuteko wa zaka 34 yemwe dzina laketu ndi Basi Sunday waphedwatu ndithu kumeneko kwa Ngabu. Ndufuna tipange ndekutitu mwina mwake zoom cha pena pake apa statement imeneyo akunena kuti anthu aku Ngabu ndilibe nanu chonena mwandotchera mwana wanga pamenepo imene ndi second paragraph ndithu ya nkhaniyo akunena choncho ndilibe nanu chonena anthu inu mwandotchera mwana wanga ndithu nkhani yake akutitu mwanayo ndi kani makolowa amapita ku maliro ndikufika ku maliro bali monjira basi tukawina nangokuwa iyayi maliseche anga sowa uyu ndi amene wandibera maliseche mgwire anicho basi menyeni mpaka nakumotchatu anthu amene akumapita kumeneko ngati alendo ndi akumagwidwa ndi kumaphedwa ndithu fozototi wina wake basi wangokuwa kamwana basi ka zaka 15 kungokuwa iyayi maliseche anga sowa uyu amandifunsa ejeni munthu yakuti amangofunsa runjira kuti ndikafike bwanji kwa maliseche anga sowa mgwireni tumupheni kufufuza bwinobwino akapititsa kuchipatala anthu akapeza zoti maliseche awo ali bwinobwino. Look at what is happening my guy. Ndithu anthu ochuluka ndi apa akunena kuti anthu 6 aphedwa koma ndizonena kuti dzulo lomweli awotchaso anthu ena ake awiri so aticha pa ground isoka chakuti tikambatu zachikwawa nsanje ndikuona chiwerengero cha anthu amene amangidwa anthu 9 atapidwa kuzabweranso anthu ena 5 I think kakwana ndakuti anthu 14 amene ali mchitokosi cha polisi koma anthu anatengedwa kuchipatala fo anthu ondodandaula kunena kuti yayi ifeyo ndizoti maliseche athu asowa ndanatengedwa kuchipatala tatiyeni tifufuze bwinobwino chipatala chidzatu basi kutsimikiza kuti awatu maliseche ali bwinobwino palibe china chisimo chachitika kamene kuti chani ayi ndithu maliseche anthu amenewa ali bwinobwino. As we speak panopeti malingana ndi report la polisi statement ya polisi yukamba zonena kuti amangatu ndekuti Boniface Baker Clement Kaduya magaya amene wawo ndi azaka 39 Precious Kaduya azaka 39 Shadrack Sunday azaka 20 Chisomo Elias azaka 18 Jeremiah Esaya azaka 20 Edward Fatsani azaka 20 Nelson Anderson azaka 18 Beatrice Geoffrey wazaka 42 onsewa kuchokera ku boma la Msanje kumeneko nkhani zake ayi maliseche anga asowa chani amandibera ndi awa ngwire ndito munthu kummenya panenda ka video sindikaonetsa ifo chonena kuti malamulo apa mudzi pano ramateretsa zambiri muoneka magazi munthu amamenyedwa ndipo anapeza kuti amenyedwa wathawira mukanyumba kena kake wayamba fotokozia komatu ine mangodusa sizoti chanjani mpaka nato amupha ndithu kumuchotsera moyo. This is what is happening kunoku ku Malawi and tabweresa nkhani pa zifukwa so tikati kukamba zimenezo komano what we should do apa tiyambe ndikupanga relate makamaka ndi zomwe zinachitika ku Zambia I think a few months ago mzimayi anaphedwa ndipo kunali kukudzula ndi mitengo kugenda ndi miyala nkhani zake akunena kuti mzimayiyo anasowetsa maliseche a munthu wina atakatsimikiza munthu uja zinali zabodza maliseche ake anali bwinobwino koma ndetu mzimayi uja kuphedwa mujamumvetsa chisoni ayi ndithu
banja lake ankanena kuti ngati mukuona kuti panali mistake ina yake kuti waphwanya malamulo, bwanji usamtengera ku polisi kuti apolisi akammange akumane ndi lamulo, bwanji mwamupha choncho ngati galu wasiyatu mwana taonani mwanaye wandisiya inenso ngati mamuna wake chani ana ena zizomvetsa chisoni. Nawo pokamba kunoku ndi anthu akanena kuti Zambia muganiza ngati anthu otino operewera nzeru chani anthu opusa ino ndetabweratu kwathu kuno zagwerano tsopano chakunsanjeko ku Chikwawa zomwe zikuchitika ndi zimenezi. Situ zonena kuti no kodi chimene chikuchitika ndi chani kodi wayambitsa zimenezi ndi ndani nanga zolinga zawo ndi zotani. Tudziwa kwathu kuno kuti makhulupirira za matsenga izi ufiti chani we believe in that. Boma limanena kuti akulibe zimenezo komano ma collocation mwathu culturally anthu apeze kuti no they are still holding on to that. Mwayione ndipo angambika mphekesera imene kuno kuti yaya kumasowetsa maliseche kwa mamuna basi ukatero ndi kuti kaya kasowetsa kapangira chani kaya basi we ulibe maliseche. Komano ndeti no pa anthu osewa amene asino kuti maliseche awasowa kufufuza kwina aliyese maliseche akali nawo ndodabora ndingatasowa mese ndeta amayenera pange zina zonse kumachitikaso ndiri pamaliro ndi pamaliro anthu ali pomwepo mafumu ndi mafumu kuti inuyo amene zimene mukupangazi moti simunakakhala basi kaende kunoti amene wasowetsedwa maliseche ndani tisanayambe wakummenyera mugwirana amene akuti wasowetsedwa maliseche tiyeni amene azibambo tapirani mukamuvule muone ngati yeye maliseche ake alipo kapena asowa. Hayi ndithu kungwamba kumenya tabe azizindikira zonoti munthu uja maliseche ake ali bwinobwino. Hayi ndithu munthu uja ndeta amupha. What is happening? Ndi umbuli wa mtundu wanji umenewu ndi umbuli wa mtundu wanji umenewu. Miyoyo ya anthu kuphedwa ndi natu kumaita kupha mkazi ndi mamuna yemwe nkhani zake ayi mamuna yawasowetsa maliseche ndewonse tiye ndiyaphe kuwaphatu. Ndeti anthu timene timanama zoti maliseche awo asowa tamangidwa. Pamene amangidwa chonchino what do you expect? Kodi iwo chilango chawo chikuyenera chikhale chotani? Chikhale chonena kuti no basi no iyayi anapamba zonoti chani ndi anapha basi akakhale zaka mwakuti kundende. Guys, diso bwanji sitimafuna kupanga advocate zinthu ngati zimezi koma these are incidents. Diso anthuwo aphedwa osalakwa maliseche yawo anthu apezeka kuti ali nawo ndithu maliseche yawo ndekuti anthu aphedwa opanda zina chilichonse. Anthu amene aphawa ndi anthu amene apezeka kuti amanama izizi mukuyembekezera zotani? Anthu awo amayenera anunso pano nawonso anyongedwe publicly. Kuwanyonga ndithudi tikatero mwina mwake tingatumiza information yogwirika kwa anthu koko kunjaku kunena kuti no zimenezi ndi zolakwika komanso tikamberuza kagulu ka anthu amenewa akuchikwawa komanso akungabu. Anthu ino ndino anthu otani? Tikuyikeni mukati gole yotani? Chifukwa papa ndi kuti tikuyikani ngati anthu otsalira kwambiri muzochitika, anthu osalingalira muzochitika. Tineno kuti anthu onena kuti no you are still living a bushy life, and this is very very sad, we sitipanga generalize yayi fama peto peni fa zine zambe kuno kuti kodi ndero mukupanga categorize anthu osakuna kuti ndotere yayi kula anthu ena atomwe they are reasonable. I think kula anthu ena akomwe ndozindikira chifukwa tikamba zoti kagulu ka anthu meaning kuliso kagulu ka anthu ena ayi kumeneko kamene kuti no kakuganiza popo komano it's very very sad. Chikwawa nsanje and kumene koko kodi pajano ndikuti ndi mtundu wanji wa anthu asena asena people. What do you want us now to think of you? Chifukwa tu anthu awa ndochoka mu tribe yanu. Is that what you advocate? Zimenezo ndi zone mapanga advocate. Za ufiti kuna kuti basi zipanga dominate everywhere mpaka na ndekuti kupha yoncho. Opanda ulo kukhala pasi nkulingalira kuya titsimikize kaye kodi ndi zoona kuti maliseche wasowa. No verification for real. According to the rules of natural justice. Alibero amene amatengedwa kuti yeye ndolakwa atu pokhapokha ndi kuti ataweruzidwa ndi kutsimikiza zono kuti munthu yedi ngolakwa kuweruzidwa meaning kunena kuti wapasidwa mpata ayankhule zinthu zatsimikizika maumboni ali apo pamenepo ndolakwa. These are the rules of natural justice. Malamulo achilungamo ndithu chachilengedwa chenicheni pa chilengedwe chake chikuyenera chizikhala choncho kunena kuti no solakwa olomuti amukhala mabanga chani iwo ndoganiziridwa kuti ndolakwa pokhapokha mubweretse umboni ndi akaweruzidwe no pa court akamvedwe no mulandu wawo. Koma kodi anthu amene wawa aweruzidwa nawo tikutenga no lamulo lija choncho ndikuphano choncho opanda olo kutsimikiza. Ndife anthu amtundu wanji
mwayamba tsopano kuti dabwetsera anthu akumeneko tikhala pasi no ndikumakuninani kuti no inuyo ndina anthu oti mukukhalabe bush life anthu oganiza mozondoka olokhala pasi olo kuti titsimikizeko olo mmodzi kuti yayi tadikanika gaida magaida tiye titsimikizeko kwana ati munthu yandani nduyu yasita tiye timtsimikize zinthu zoona ati Maliseche akasowa opanda ola kupanga kochoncho for real. Mwandigwesolesi bwanzi anyways nkhani iyi magayi ina as much as zikuoneka ngati ya mwazika ndimangofuna tibanga address anthu akumene kuti what you are doing is wrong, so you better change. Zomwe mukupangazo ndi zolakwika taonani mukuphatu anthu tu moyo wa munthu kuti sitimangopha ngati nkhuku chonchi ayi sizikuyenda pamenepo. Change yourself, muzisinthe anthu enu kumeneko. That is wrong. Killing is wrong. Kupha ndikolakwika akuti